Eis-embaixadora ba Jenebra hateten, durante ne'e Timor-Leste susesu iha área kooperasaun multilaterál no sai ezemplu ba mundu kona-ba pás. Eis-embaixadora Timor-Leste ba Jenebra aprezenta servisu ne'ebé la'o ho susesu ba Prezidente Repúblika iha sesta ne'e, hafoin hakotu nia misaun durante tinan tolu nu'udar embaixadora Timor-Leste ba Jenebra, Suísa. Diplomata ne'e haktuir durante ne'e Timor-Leste hetan susesu iha área multilaterál no mós sai ezemplu ba mundu kona-ba pás liuhusi grupu G7 Plus. Durante tinan tolu, ita servisu iha ne'ebá ho koordenasaun ita-nia MNEK, ho ita-nia Prezidénsia da Repúblika, ho governu tomak, iha áreas lubun ida, liuliu iha área multilaterál. Ita konsege halo ita-nia adezaun ba WTO, Organização Mundial do Comércio, iha 30 de agosto de 2024. Ita mós iha ita-nia partisipasaun konstante i permanente iha Konsellu de Direitus Umanus, iha ne'ebá, iha kontestu ida mundiál atuál ne'ebé komplikadu, ho funu ne'ebé akontese iha parte hotu-hotu, ne'ebé ita konsege fó duni ita-nia paresér, mós ita-nia intervensoens iha ne'ebá. Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru konsege bá to'o iha Suísa atu partisipa mós iha Cimeira da Paz ida ne'ebé foin daudauk halo kona-ba funu iha Ukránia, ho nia partisipasaun relevante no importante tebetebes. I depois ita organiza duni eventu ida ho governu da Suísa kona-ba ezemplu ne'ebé Timor-Leste fó ba rezolusaun konflitu liuhusi pás, dalan ba pás no diálogu, através de ezemplu G7 Plus, G7 mais ninian. Ne'ebé lubuk ida ita konsege servisu durante tinan tolu alkansa iha ne'ebá. I sei iha buat barak ne'ebé ba oin sei kontinua nafatin, tanba fatin ida iha Jenebra ke importante tebetebes, espesialmente ba multilaterál. Eis-diplomata ne'e hateten Timor-Leste presiza kontinua organiza eventu relasiona ho G7 Plus, hodi fahe esperiénsia ba mundu kona-ba pás liuhusi diálogu. Eis-embaixadora ne'e remata nia misaun diplomátika iha loron 31 fulan Dezembru tinan kotuk, no daudaun ne'e Estadu seidauk indika nia susesór ba kargu refere. Mateus Romário, Agostinho da Costa, GMN.